Сегодня в работе Volkswagen Jetta. Это тот самый случай, когда кто-то решил, что он просто мегамастер и может сделать все сам, и зачем платить кому-то большие деньги за ремонт вмятин без покраски. И одновременно ответ всем клиентам, которые приезжают и говорят: ой, у вас очень дорого, за что вы берете такие деньги? Ну вот примерно за это мы и берем деньги. Вот в таком состоянии отдали клиенту машину и сказали, что это нормально, вмятин это нету. На самом деле я не знаю, рассчитался клиент за эту работу или нет, но очень долгие дебаты шли о том, что мастера доказывали, что так и должно быть. Клиент говорил, что нет, типа так не должно быть. Не знаю, чем закончилась история, но знаю, что почему мы берем деньги за свою работу. Потому что у нас есть гарантия, и если клиента что-то не устраивает, мы просто не берем деньги за это. У каждого свой подход, свое видение дела. Будем пробовать исправлять. Результат меня очень самого интересует. Я даже не знаю, получится это или нет. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Jetta готова. У меня получилось исправить 90% повреждений после ремонта неквалифицированных мастеров. Если бы автомобиль приехал сразу ко мне, все повреждения были бы отремонтированы на 100%, и никто и никогда не увидел бы следов ремонта. А так, я ремонтировал кузов после ремонта человека, который не совсем понимал, что он делает. Поэтому, если вы нашли, где дешевле, и решили сэкономить, хорошо подумайте. И главное помните, переделка после недобросовестных мастеров вам обойдется дороже.
Уважаемые автовладельцы, выбирайте правильные мастерские для ремонта своих автомобилей. Не тратьте свое время и деньги на переделки своих автомобилей. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.